tuan lôn tanyong bacut Abu mengenai wakaf ya, tanoh wakaf. Jadi, tanoh wakaf untuk teumpat beuet. Kemudian lé ureuëng nyang tinggai sinan, ureuëng nyang kelola tanoh wakaf nyan untuk geupula sesuatu, cocok tanam. Jadi, hasil nyan Abu jeuet tapajoh atau tapeubloe hasil nyan untuk tanoh wakaf. Sekian dan terima kasih. Belum jelas lé pertanyaan. Tanoh untuk Untuk tempat pengajian. Ha, untuk tempat. Ya. Tanoh untuk tempat pengajian. Jeuet peudai teungon? Jadi, karena gohlom na bangunan, gohlom le bangunan, jadi tanoh kosong nyan yang disediakan untuk tempat pengajian, tabercocok tanam. Jadi, meunyoe lagée nyan, han sah. Han sah wakaf. Maksud jih, karena gohlom untuk, gohlom geupeugét sesuatu, gohlom geupeugét bangunan. Gohlom peugét sesuatu, ya, hana sah wakaf. Ala aslin maujud wa far'in la yanqati'. Ka meunan? Jinoe jiwakaf di ateueh untuk bangunan. Ka na bangunan? Bangunan teungoh peugét. Kan bak watée wakaf ka na? Gohlom. Gohlom, nyang keuh na masalah. Maka geukheun nyan munqati' awal. Nah, jadi karenanya, bila geuwakaf, beugeupeugét ilée nyan teumpat, walaupun saboh balée. Lagée wakaf tanoh untuk masjid, keu masjid, peugét ilée buq'ah. Ka lheueh peugét, "Ja'altuhu waqfan lil masjid." Nyang le ureuëng kon meunan. Tanoh lôn lôn wakaf untuk peugét seumeujid. Ya. Maka nyang leubeh gét, ureuëng-ureuëng wakaf jinoe geudong ateueh mukabil azhar. Geukheun, "Hadza waqfi." Nyoe wakaf lôn. Tsumma bayyana masrafah. Óh lheueh nyan geupeunyata teumpat tasaruf. Nyan ateueh mukabil azhar jeuet, ateueh peunampak azhar jeuet. Nyan, lagée nyan dalam Fatawa Kubra bagi Ibnu Hajar. Ha, meunyoe dalam Minhaj, ha, jikheun lé ureuëng po, "Hadza waqfi." Nyoe wakaf lôn. Nyan lam yasih alal azhar, han sah. Wa in qala fi sabilillah. Hadza waqfi fi sabilillah. Walaupun jikheun fi sabilillah, han sah. Ha, jadi karenanya peubeureh wakaf ilée. Ya, nyan pat. Meunyoe surah munqati' awal nyan kiban? Hana sah phon kon. Hana sah keu wakaf, eh? Ha? Munqati' ausat. Ha, nyan watée lheueh putôh nyang peurtama, keumbali keu waréh, saban lagée munqati' akhé. Berarti tapeugét bangunan jilée mubacut, óh lheueh nyan baru tawakaf keu teumpat beuet. Lheueh nyan apabila ka subut nyan keu wakaf, ka na balée, na teumpat beuet, nyan manfaat nyang han meuganggu wakaf, jeuet. Han meuganggu. Dah miseue, pula pisang, pula jambli. Ha, tapi bila keubutuhan peuluwah, lheueh nyan peuluwah lom. Dan manfaat nyan untuk nazir. Hana peue-peue. Ya. Bacut teuk, Abu. Hasil daripada nyang taseumula nyan, jeuet tapajoh keudroe teuh, atau memang khusus untuk tanoh wakaf nyan? Kana jih kon hasé keu tanoh wakaf, jeuet pajoh keunoe. Jeuet pajoh. Jeuet. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan hormati abu, abu-abu, teungku-teungku yang hadir bak uroe nyang berbahagia nyoe. Dan tuan bacut abu, yang bahwa sehubungan dengan situasi uroe nyoe, na ureuëng meuninggai baleueh operasi. Jadi baleueh operasi pasang beusoe bak keuieng, umpamanya katakanlah dalam badan. Lheueh pasang beusoe, lalu ureuëng nyan meuninggai. Watée meuninggai, watée seumanoe nyan, peue na wajéb tapinah beusoe nyan, adakala tateruskan jeunazah sekalian ngon beusoe nyan watée taseumiyueb. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana wajéb. Jadi, berita selengkapnya. Ureuëng dioperasi. Dioperasi nyan mungkin karena patah. Ha, maka diculok beusoe. Ha, beusoe nyan ka idong. Peue ka idong peue gohlom? Ha, tanyong bak dokto, ka idong beusoe? Ka, meunyoe ka idong, han jeuet lé. Tapi meunyoe hana idong, óh tabuka, ya, peue ikheun, teuhah lom. Ha, nyang lagée nyan tiek lam krueng nyoe. Peue-peue. Payah. Ha, pinah. Karena bak watée tapeumanoe, jaitan keunan luwa nyan, nyan payah tapeuleueh. Meunyoe hana, bak jiduek jaitan han trok ie. Jadi payah tagunténg, tatarek. Óh ban tatarek teuhah. Deungon teuhah, maka beusoe dalam roh. Peue roh? Teusuet. Nyan meunyoe hana idong, tapi meunyoe ka idong, han teuhah. Nah, jadi meunyoe han teuhah, nyan bah meunan dalam. Meunyoe teuhah, payah pinah. Ha? Ban? Oh, payah sot. Sama meunyoe 'et 2 uroe gohlom idong. Kan meunyoe buka beuneung, saban cit. Kana koh beuneung, keucuali cop dalam, hana mungken cop dalam. Cop luwa na. Maka jeuet koh. Ya. Ha, ha. Meunyoe gohlom idong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tanyong beuôt meunyangkot deungon imum seumahyang. Ha, lheueh geubaca Fatihah, geubaca surat. Ha, meunyangkot deungon imum seumahyang. Ha, lheueh geubaca Fatihah, nyan geubaca surat. Watée geuwakaf geubaca surat nyan gadôh huruf saboh, ék bateue seumayang. Miseu cuntoh lagée, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Ra jih hana deuh lé gadôh. Nyan kiban seumayang? Bah. Meunyoe keu seumayang hana bateue. Cuman bacaan qad, ra nyan beuôt saja dalam. Qad. Bék qad. Ya. Jadi nyan wakaf nyang lagée nyan han bateue seumayang, karena hana jeuleueh akan bacaan itu, makna. Hana gadôh makna. Kon nyoe bak surat gadôh lheueh, memang hana bunyi ra, memang qad langsong geubaca. Dak tatanyong bak gobnyan langsong, qad cit geukheun. Nyan keuh nyang lôn peugah hana bateue, nyan keuh hana iboh. Meunyoe jiboh cit ka urusan droe. Jadi watée jiwakaf qad, nyan ka hana ra. Ya. Nyan peue na bateue hana. Cuman bacaan lagée nyan hareuem. Hareuem rot Quran, kon rot seumayang. Peue sabab? han bateue seumayang kareuna hana ubah makna. Ha. Pakon hareuem baca? Kareuna gadôh, ha, keududukan Quran. Nazam Quran gadôh. Ha, ka han jeuet baca. Ha, meunyo hana jitu'oh baca, bèk baca nyan, baca laén. Kon bak na teungku peugah, geupeugah nyan bateue seumayang. Tanyoe meunyoe likot, meunyoe tateupeue lagèe nyan wajéb parak geupeugah. Hana. Sabab, alasan jih, ilat jih, watèe tatanyong pakon teungku ilat, ilat jih kareuna kon ibaca Quran. Kareuna ka reuloh makna, berarti jih sama dengan kon ibaca Quran. Dan hana reuloh makna nyan. Hana reuloh. Maka han bateue seumayang, dah hana wajéb taparak, hana. Ukuran wakaf, meunyoe dua boh huruf, kon jeuet diwakaf di ateueh saboh huruf. Lagèe Ja'far, Ja'f. Hana ra. Keumeunan bak ujoe meutamah bak wakaf. Jadi, Teungku, watèe ka gadôh huruf nyang saboh hana meuubah makna? Hana. Bak ujoe meutamah bak babul wakaf. Artinya bermakna sungguh. Ha? Nyang keu tawakaf ka gadôh saboh huruf, ka makna jih sungguh. Ka ada, ka sungguh makna jih. Nyoe ka dari kan ka laén makna. Aneuk miet meukruh. Azan Jumat meukruh. Azan leuhô meukruh. Gohlom balek meukruh. Ha? Kon meukruh. Azan sah. Sunat. Pakon? Karena azan nyan kon i'lam watèe. Sementara si aneuk miet ngon pasék kan satud. Kon ilong nyang meunyangkot nyan sang kureueng jeulaih, sabab nyan jeulaih gadôh huruf saboh. Watèe nyang keu nyang maksud jih meunyoe gadôh huruf lagèe nyan kan? Kan neupeugah mantong pat tacok nyang jeuet. Kon nyang na geupeugah lé Teungku nyan meunoe, meunyoe kira-kira watèe tawakaf nyan han item bunyi ra, geupeugah geuyue peutrok kadari ju. Ha, meunan geupeugah. Bèk, nyang bèk tapeugadôh huruf. Meunyoe gadôh huruf jeulaih mubah makna. Ya. Meunyoe kad makna jih sungguh. Meunyoe kadari ka laén lom makna jih. Jadi, meunyoe wakaf dua boh huruf, ha, ya, jeuet ateueh huruf peurtama. Bandengannya Ja'f, ha, nyang meutuléh lam meutamimah. Ha, dan meunan kitab laén jeuet tateurimong hana peue-peue. Nyan peulahé-peulahé nyan masalah usrun. Sukar. Kiban tauko sipeulhèe. Maka kheun Ja'f. Min qab. Hana. Min qab. Lam ka hana deuh. Syai'im ba'd. Ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu, lôn neuk tanyong bacut, na ureuëng lheueh geuteumaleuek, geujak bak tanyoe geuyue peurujuk droe geuh, kiban cara tapeurujuk, ya, Bu? Pu. Na ureuëng lheueh geuteumaleuek, geujak bak tanyoe geuyue peurujuk droe geuh, kiban cara tapeurujuk nyang sah meunurot syariat? Ureuëng ka lheueh teumaleuek. Lheueh geuteumaleuek, geujak bak tanyoe. Ha, neujak peurujuk lôn. Peue makna nak peurujuk lôn? Nah, neupeurunoe lôn rujuk. Jadi, nyang ilakée bak tanyoe kon peurujuk, peurunoe jih rujuk. Mang kiban tapeurunoe. Tapeurunoe, tapeumuphom rujuk. Asal jih daripada nikah. Nah, peue makna nikah? Peutamong inong dalam ismah nikah. Maka deungon na ijab kabul, nyan inong nyan ka na dalam ismah nikah. Inoe taleuek. Makna taleuek, peuteubiet inong dari ismah nikah. Jadi jih ka u luwa. Rujuk, puwoe inong keu dalam ismah nikah. Ya. Maka kiban peurujuk, lôn puwoe gata lam nikah lôn. Lôn puwoe gata, lôn puwoe. Meunan takheun, lôn puwoe gata dalam nikah lôn. Kon lôn woe bak gata. Lôn puwoe gata lam nikah lôn. Nya, teuma rujuk kon woe, na rujuk raja'ah muta'addi, na raja'ah lazem. Bab rujuk, bab muta'addi, maka geuôi irtija'. Pat rujuk muta'addi, fa in raja'akallah. Raja'a, geupuwoe gata oleh Allah. Ha, nyan raja'a muta'addi. Meunyoe meunan kiban makna, raja'tuki, lôn puwoe gata. Ho lôn puwoe? Lam nikah lôn. Nya, nyan keuh meunan, tapeurunoe. Maka geuboh makna rujuk, radduz zauji imra'atahu fi nikahi. Geupuwoe uleh ureueng agam peurumohnya keu dalam nikah. Nah, teuma inoe lôn ka lôn rujuk bak gata. Nyan kon lafai puwoe inong lam nikah. Tapi nyan lafai woe agam bak inong. Lôn ka lôn woe lom bak gata.